Santai kan jak metut. Ah, sira beseng né. Nama jengat-jengit kesesep anunya. Ah, namanya siapa, sayang? Tama. Siapa? Dek Tama. Dek Tama. Nyén dan bapak sayang ka Dek Tama? Sing nawang. Adan ibu, ah? Sing nawang. Nyén jeneng ai? Kadek Tama. Ah, Kadek Tama, dua tambah dua dapat juara? Dapat. Juara berapa? Rasa, rasa. Juara satu di Duri. Emas mirah sang luwih rati. Nyunar galang. Sasat Sang Hyang Semara. tepuk tangan dumun ring semeton titiang niki. Luar biasa ring serampingan malih titiang polih ngatur ngayah. Suksma Ratu dari biang. Makenyem né jelema né. Cek lasah kelisih cara puh ling dunia. Angin titiang matur ring Ratu Ida Dané niki sareng sami, surya titiang, Gusti titiang, kuangé titiang, Om Swastiastu. Anika pada angin-angin né, Om Swastiastu. Apa delod né? Nah, surya ah. Keras buin. Luar biasa. Niki sané salut banget pisan tiang. Persatuan Ratu niki ring Ida Dané niki sareng sami ring serampingan. Luar biasa, tepuk tangan dumun ring persatuan Ratu Ida Dané niki sareng sami. Tuh. Malih tiang polih ngatur ngayah niki Pura Dalem, bepayas, bedauh, ngigel, bedangin, ngenceh di bet. Mana ampura banget niki Ida Dané niki sampun uning sadukan Ida sesuunan sané malinggih-malinggih niki nak ten kayun napak siti ring rika ten kénten niki sampun ané banget tiang niki penabuh tiang. Onyang bong né kanti lung neken gong. Coba nak mapayas bedauh ada WC dua, ané dauh lampu bangka, ané dangin cedok bolong. Sadét bin 6 bulan malih wénten Calonarang niki, tipet ikin malih ngatur ngayah, titiang jagi madana punia cedok. Jakti don, tukang garap berauh. Duh. Wénten batang niki? Oh, niki batang kari malinggih né. Né seka napi niki, Dé? Dé. Dé. Dan niki ampura banget semeton. Ajak wi ingat kan bibi mutang memang alih. Luar biasa, ampura banget sira panitia karya, panitia kéné pragina niki sira I Madé. Adé. Dé, sing lah tika wé ang mesik. Segera Ratu, selamat malam dan selamat datang Bapak Jokowi. Ya, ampun, ampun ada lampu menang nah. Riki pang not ya, sadukan niki malih ngatur ngayah titiang madana punia niki pamekasné ring alit-alit nggih. Kanggiang ten ja akéh titiang madana punia, sakémaon niki wénten sané uning nyawis petakén tiang, dua tambah dua berapa? Siapa nih kan anak maju? Ayo, Dek, sini, Dek. Ambil uangnya. Aduh. Siapa yang jawab? Ayo sini, sayang. Aduh. Ih, luar biasa. Ayo, aduh, mriki nah. Aduh. Adep kemu, magambel, Babu. Adi kemu, magambel, Babu. Magambel. Apa ketepak? Santai kan jak metut. Ah, sira pesengan né? Nama, nama, nama jengat-jengit kesesep anaknya. Ah, namanya siapa, sayang? Tama. Siapa? Dek Tama. Dek Tama. Kelas berapa? Kelas 2. SMA? SD. SD. Bapaknya ke sini? Ya. Ibu? Dija ibu ah? Ada nonton? Nonton. Dija ngoyong? Ih, keras, keras, sing kéké keras. Ah, depok ajak mi esok pesen cara dibi mau ngigel di Penarung bungut bakal setrum, eh. Nyandan bapak sayang, Kadek Tama? Sing nawang. Adan ibu, ah? Sing nawang. Nyén jeneng ai? Kadek Tama. Seken sing nawang adan bapak, pemani ilang dini ngalih, nyén uliang. Seseken sing nawang adan, pemani takon ke Bu Guru, "Siapa namanya orang tua Kadek Tama? Bapaknya siapa?" Nggak tahu gitu. Makidehnya kobong sampi sih. Ah, Kadek Tama, dua tambah dua dapat juara? Dapat. Juara berapa? Rasa, rasa. Juara satu di Duri. Né bapak né ngorin. Tepuk tangan dumun. Né mara nak dua. Juara satu di Duri, muridné saja 50. Berarti juara 49. Oh, kipa ada bapak nih. Ada sing? Ada. Dija ngoyong bapaké? Oh, pada Jepun nih. Ijo bapak nih nonton. Pak, Pak, nang tamu. Kadék bisa nyawab dua tambah dua? Empat. Empat. Jani sing to takon. Ané takon sesimpedan. Dah kipa, kipa. Oh yo, santai gé, santai gé, mbok mau vaksin tenang gé. Dua tambah dua empat, bener, berarti dua seken. Jani sesimpedan takon contohnya, apa nak cenik batisné empat, jalanné ancog-ancog? Jawabné dongkang. Tuh ada sesimpedan yang di Jawa teka-teki. Besok yang mana dia? Oh, senyum nak senyum. Kena beliang gigi nah. Jani takon mbok gé, apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Keras, keras, cek ado memunyi gé bahasa ngidang sareng mangkian. Klipes. Klipes. Keras. Klipes. Keras bén mara mana dia? Klipes. Dah nak pegat deh klipes, kli jak pes. Jawabané bener, panak klipes. Bedingah. Panak klipes. Apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Panak klipes. Pelih. Ané bener mémén klipes. Kuda ada jawabné? Aku dah ada jawabné. Panak klipes. Mémén klipes. Jadi harus bisa nyawab. Yang sing kéto potong honor. Potong hadiah. Apa nak cenik nyilem di yéhé ngaba jaum? Panak klipes. Mémén klipes. Klipes. Kerasa? Papan klipes. Jawab kadék, pelih. Ané bener dadong klipes. Kéngkén carané pasang bakah ke peseket. Besok lah ya basah mulih ke Gianyar apa mah? Hari apa nabung sayang? Hari Senin. Hari Senin harus né kebeliang apa yang manpis? Jaja. Jaja. Harus beliang ibu upah nah gagap nah. Apa kebeliang ibu? BH. Né mara, mara nak cenik dua. BH mémén kebeliang to. Nah, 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 bang hadiah karena bedek jawabné pelih, kotoran tangwang tengok gé sing dadi onyang. Nah, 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 tangwang siu gé. Ya siu masih. Bang hadiah lemitan. Nah, nah, di mana? Yé salim malu sing geger. Nang bapak kau orin mai. Pak Tama mai lu, Pak. Pak Tama sing bang salim kau nyonyok bang. Nah, nah, harus tabung nah. Sekan, nah. Né besik, tangwang duang tali né, né mémék bang. Né tabungang orang kenang tamu nah. Makasih sayang. Angge tepuk tangan nggih. Sekan, oh, sekan megambar apa sing? Megambar lah. Nyuling. Nyuling apa-apa? Oh, sing megambar mulih nang, sing megambar. Enggak itu ngoyong. Tepuk tangan. Ayo sayang letaknya. Letaknya mana? Celap, celap, celap dogén Bali. Yéning beli jani kangen kén tiang. Celek HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Diasan matunangan mojo ojohan. Kéngkén carané pang tetep mesra. Kipa, kipa kadéna ngalih né. Nah. Celek HP-né, ubadin rinduné, kangguang lewat teleponan. Tiang nyonyo bro jani ngetél né sesep né né. Aduh, kadéna apa, kadéna misi nyonyo cingak nak, Pak. Ba tawang désa muani kéné misi nyonyo. Nyonyo tiang nak ngerti yang becik, Pak. Anggé tepuk tangan dumun, namun nika tiang dumun ngatur gugu jak petanaké atur titiang akéh abang titiang santukan niki kabanda antuk galah niki sampun wengi ngawit nggih. Pamekas wénten tiang niki ring sétra ten nggih ngiring niki Diah Pangreka, Maya Pangreka, Ida nak lia-lia bin magoba jelema bin sing aluh ngiring Ida wau napi atur nanya amah. Aratu, titiang dados suang jero sampun siaga nyangrep sapamedal Ratu. Durus-durus medal Ratu. Nak mula kénten ngiring kalih jani sing bangun. Ila. Iya. Durus medal. Rai. Inggih. Saja né nyida nak gelur-gelur kéto, nak nyidi jaba nak. Ados kénten. Saja né kéné meriah karya di Pura Pusa. Pura Dalem niki. Pura napi niki, Pak? Ah, di Pura Dalem. Jenengnya. Tiang. Énggal, énggal toplok bangké, nas nyingin. Niki pacang medal napi ten? Pesu. Inggih durus nak medal. Nah, siaga nak nyirai. Inggih durus.